Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-Mukarramun, para ulama, para kiai, para asatidz, para bapa'-bapa' sadhâjâ undangan sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng kita bersama padâ areng-sareng amojhi sokkor ka ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem rangka padâ areng-sareng memperingati Maulid ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadhâjâ papangghiyan moghâ-moghâ abhâkta kamanfaatan sè rajâ, abhâkta barokah, abhâkta ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èkaparènga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah, bân padâ kèng syafaat dhâri ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, kalabân rèngkes pamator, ngèrèng dhân kaulâ padâ sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. È beddhi' mangkèn teppa' 30 sè èkabhângghâ sareng Allah dâ' para malaèkat. Sè ka'dimma è sèttong bâkto ajunan Rasulillah mangghi orèng apol-kompol nga' mangkèn nèka. Rasulullah marèksanè, "Ma ajlasakum?" Bâdâ apa kana' mè' apol-kompol kadhâriyâ? Sahabat mator, "Jalasna nadzkurullah wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam wa manna alaina bik." Ka'dinto along-polong Rasulullah, kèng padâ dzikir ka Allah. Bân sokkor dhân kaulâ sè èpèlè bi' Allah kaangghuy maso' Islam. Bân dhân kaulâ sokkor sebagai ommaddhâ ajunan, sè dhân kaulâ èkèrèm Nabbhi ajunan, sè afdhalul anbiya wal mursalin. Para rabu sè padâ molja, Rasulullah adhâbu, "Ama inni lam astakhlifkum tuhmatan lakum, walakinnahu atani Jibril fa akhbarani bi anna Allaha yubahi bikumul malaikah." Rèng ènga' iyâ dhâbuna Rasulullah, "Ko' lo' kèng asompa ka kakè. Engko' sè atanya ka bâ'na bânnè kèng curiga ka kakè. Kèng Malaèkat Jibril ghi' buru toron, aberri' kabhâr ka sèngko' jhâ' Allah Ta'ala bhângghâ bi' bâ'na sè toju' satèya rèya." Èkabhângghâ'aghi dâ' malaèkat, wa' jhâlâng malaèkat tang kabulâ è bâbâ, jhâ'. Arèya ngormat dâ' kalahèran tang Nabbhi. Nèka para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Neng ka'dinto para rabu sè padâ molja. Orèng ghân amolodhân nèka berarti aghâdhuwân sandhârân kaulâ panjhennengngan dâ' ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Allah asompa, "Wa izzati wa jalali, law atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, ma fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfak." Demi tang kamolja'an Muhammad, manossa jâ la entar ka sèngko' lèbât jhâlân apa. Katok-tok tang labâng kabbhi sè maso'a ka sèngko', pagghun bi' engko' lo' èbukka' maghubila, kacuali noro' bunte' bâ'eng bhâru bi' engko' èbukka'. Bâ'eng ghâbây sandhârân, noro' bunte' bâ'eng, bâ'eng ghâbây ajuwân ka sèngko', maka bi' engko' èbukka'a. Nèka para rabu sè padâ molja, amèlana ngèrèng. Dhân kaulâ sareng sèra padâ panjhennengngan sadhâjâ atawassul lèbât kamoljâ'ânna ajunan Rasulillah sè ka'dimma para rabu sè padâ molja. Kaulâ panjhennengngan lakar la kodhu asokkor kalabân tanpa messen kaulâ panjhennengngan ègolongaghi dâ' golongan ommat Muhammad sè ka'dimma sampè' Nabbhi Musa nyo'on, "Allahumma hsyurni yaumal qiyamah fi zumrati ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Nabbhi Musa nyo'on kaotamana Kanjeng Nabi lo' èparèngè, nyo'on kaotamana ommat Muhammad lo' èparèngè, to-katoto kèng nyo'on apolongaghi saos paghi' neng arè kiyamat, bi' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Èkatorè saporèn, moghâ-moghâ sadhâjâ ka'dinto dhâddhiyâ kanyataan, sehingga dhân kaulâ sareng sèra padâ panjhennengngan sadhâjâ para rabu sè padâ molja. Ya Allah, Pak. Ghân Kanjeng Nabi, para rabu sè padâ molja, adhâbu, Allah asompa dâ' Kanjeng Nabi. Èpakowat dhâbuna Allah, "Ya Muhammad, inni harramtul jannata li jami'il umam qabla an tadkhulaha ummatuk." Muhammad, engko' ommat sapa bi' engko' èharamaghi maso' sowarghâ, mon lo' dâlâ ommat bâ'na maso' sowarghâ kabbhi. Amin, Allahumma. Dengan ommat Muhammad nèka para rabu sè padâ molja, napa nyamana mangkèn dâteng di-budi, tapè ma' sowarghâ maso' dâ'-adâ'. Sampè' Kanjeng Nabi sanèka jhughân dhâbuna, èpowah bi' Rasulullah para rabu sè padâ molja, "Nahnul awwalunal akhirun." Engko' rèya kalowar di-budi ka dhunnya, tapè maso' dâ'-adâ' dâ' sowarghâ bhâreng tang ommat kabbhi. Moghâ-moghâ sadhâjâ dhâddhiyâ kanyataan, kaulâ panjhennengngan abingkèng Rasulullah dâ' ka sowarghâèpon Allah sè ka'dimma lèbât di'-ngodhi'i lampana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ampon ajhânjhi, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Orèng sè di'-ngodhi'i tang lampa berarti cinta ka sèngko', sapa abis cinta ka sèngko', maka bhâkal abhâreng sèngko' paghi' neng sowarghâ. Moghâ-moghâ tamaso'a kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Para rabu sè padâ molja, ka'dinto sè bisa èatorraghi sareng sakonè', moghâ rajâ barokahna. Sèngghâ dhân kaulâ sareng sèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èparèng lanjhâng omor, lemapet dâ' ajunanèpon Allah. Bân moghâ lo' dâ'-sèdâ kaulâ panjhennengngan, kacuali abhâkta iman Islam husnul khotimah, padâ areng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sohibul hajat sakalowarga, lèbât barokahna pangghiyân sè cè' moljâna ka'dinto. Moghâ-moghâ sareng Allah parèng bârâs salamet, parèng tekka hajat, parèng jhâu dâri bâlâ, parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal. Sè lo' pas-lepas dâri perlindungan bân pertolongan ajunan Allah fid dini wad dunya wal akhirah khususnya, umumma, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ jhughân manabi bâdâ sè songkan, moghâ-moghâ èngghâl èpasaè. Amin, Allahumma. Salaput nyo'on sapora, ihdinas siratal mustaqim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Allahul muwaffiq wal musta'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.